Na vakavinavinaka levu i Paradise Beverages ena nona veivotaka tiko na noda vanua na ka ni gunu kamikamica totoka qai wananavu qoka, na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Rogoca qo. Viti FM Sere Vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ni sa dina sa noda rua sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, nomuni tukuna dina veiqaravi sa mudigitaki. Na vakabula tiko vei kemuni kece sara na wekada ka oni dau vata voli mai ena bogi vinaka nikua. Na vakabula tiko vei kemuni kece na dau vata voli mai vanua tani, ka vata tale kina ena veikorokoro ni noda vanua ena colo, ena veitaudaku ni tauni, vei kemuni kece tale ga na sema voli mai ena veivanua kece sara ni qaravi itavi. So beka ra so se yaqona toka ena bogi vinaka edaidai. Bogi nikua na mai soli tale tiko kina e dua tale na kateni Bounty Premium Rum. Ia vei kemuni kece sara na wekada, dua tale na kateni ena soli tiko na bogi vinaka nikua. Kevaka o vakaitavi tiko mai, e rawa ni na memu e dua na kateni ena bogi vinaka edaidai. Kevaka o share-taka tiko mai na live video ena vica vata na bogi sa oti, vata tale kina o ni a sauma tiko mai na taro, e rawa ni na soli vei iko e dua na kateni ena bogi sara ga nikua. Na vakabula tiko vei kemuni kece sara na wekada ni a sema tiko mai, sarasara live tiko mai na Facebook page ni Viti FM. Rogoca kevaka o vinakata mo ena dua na memu kateni, Bounty Premium Rum, na live video sara ga o ni sarava tiko ena Facebook page ni Viti FM. Na ka mo cakava, heart, like, share-taka na live video. Heart, like, share-taka na live video, na kena levu, na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina na dua na kateni Bounty Premium Rum. Ka vata tale kina na taro, ena biu tale tiko ga na taro ni oti na live, sauma tale ga mai na taro. Na kena levu, na kena vinaka, me rawa ni na oka kei na vuku ni nodaru veisisivi, e. Vakabula tiko vei kemuni kece sara na sema tiko mai na veivanua ni soso yaqona. So beka ra sema tiko beka mai vale, tavi cava ni qarava tiko. Vei kemuni kece tale ga na vakatudaliga voli mai na loma ni tolili, ni veivakaleleci voli ena bogi vinaka nikua. Na vakabula tiko vei kemuni kece tale ga na sema voli mai ena veivanua kece sara ni cakacaka, qaravi itavi, o ni a dau vata voli mai kina. Cakacaka tiko kina, yadra bogi tiko kina ena bogi vinaka nikua. Ia na nodaru sere vou, na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Na nodaru sere vou e lagata na turaga ko Epeli vata kei iratou na matasere rogo ka na One Crew. Na matasere rogo ka na One Crew, vakabauta ni vuqa vei keda sa dau rogorogoca sara tiko na rorogo ni, dau rogoca tiko vakalevu sara na nodratou sere ena nomuni sala ni kakaburaki. Ka vata tale kina o ni sa dau sarava tale tiko ga na vatavata ni YouTube. E vica na nodratou sere, vakabauta ni so vei keda sega tale ni qai vei ira na rogorogo ni matasere qoka na One Crew. Na yaca ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, Qai Qo Ena Qai Ga. Na yaca ni nodaru sere vou na Qai Qo Ena Qai Ga. Na italanoa ni sere qoka e buli sara ga me baleta e vica na gone, e vica na mate ilawalawa ka ra lai vuli tu. Qo ra lai vuli tu ena dua na short course, short course ena loma ni dua ga na vula. Ia dua na ka na nodra lai vuli toka ena, o ratou na ilawalawa qoka na loma ni dua na vula ya, dua na ka na nodra levu na veika, levu na sara na ka ra lai vulica, ka vata tale kina levu sara na lai veimaliwai vinaka me vaka ni ra gole tu yani ena duidui vanua kei na yasana, ra lai veikilai vinaka sara, ka vata tale kina so na gauna ra sotava na dredre. Ia era saga vakakoya na nodra igu me ra rawata vinaka na nodra vuli. Era veivuke ga vata kei ira. Era saga vakakoya na nodra igu me ra lako curuma na veidredre kece sara era sotava. Era dua na ka na nodra cakacaka vata ena vuku ni nodra vuli tiko ena loma ni dua na vula ya. O iratou na ilawalawa qoka. Ka levu sara na veika ra vulica. Ka levu na veika ra lai vulica, vata tale kina na nodra bula vata voli ena veisiga. Dua na ka na kena talanoataki tiko na sere qoka. E levu sara na veika ka na sega vakadua ni ra na guilecava rawa ena vuku ni veika ra lai lako curuma, ra lai sotava voli e kea. Yaco me so sa ra lai veitokani vinaka sara ena vuku ni veika ka ra lai sotava voli ena veisiga. Dua na ka na kena dredre era na sega vakadua ni na guilecava na veika ra lai sotava o ratou na mate ilawalawa oqo ena loma ni dua na vula. Ko na short course ka ra lai vulica tiko, e. O ratou na mate ilawalawa ni gone vuli qo. Vei kemuni kece sara na wekada, mani ratou bulia kina na mate ilawalawa qo ko na One Crew vata kei Epeli. Me yaca ni sere Qai Qo Ena Qai Ga, Qai Qo Ena Qai Ga na kena ibalebale. Mani vakacava se vakacava na dredre se na vosa muri, na so na dredre era sotava e loma ni valenivuli, ka vaka tale kina na vanua era tiko kina na loma ni dua na vula ya. Na toso qo ni kena vinakati me rawati na vuli, kei na kena vinakati me rawati na cakacaka. Ko yaca ni sere tiko kina qo ka Qai Qo Ena Qai Ga, e? Vei kemuni kece sara na wekada, ni sema tu mai, vakarorogo tu mai ena bogi vinaka nikua. Sa ratou mani vuta tale tu mai bibi na sere qo vei ira kece tale ga na wekada ka ra sarasara live tu mai ena bogi vinaka nikua. Ka vaka tale kina mai vei iratou kece sara na sere qoka na qai qo ena qai ga. E rau a vola sara ga na sere qoka, vola sara ga na talanoa ni sere qoka o Epeli vata kei Fox. Epeli vata kei Fox e rau vola sara ga na italanoa ni sere qoka. Ia vei kemuni kece sara na wekada o ni vakarorogo tu mai ena bogi vinaka nikua, ia daumaka me daru na sarava tale ga na kena yaloyalo, e. Me rawa ni na bau vaka tiko na vatavata ni YouTube. Vei kemuni kece sara na wekada, rawa ni ko na raica yani kina na kena yaloyalo ni talanoa ni sere. E rawa tale ni ko na sarava tale ga ena bogi vinaka nikua. Nanuma, kevaka o ni taleitaka na nodaru live video, na live video sara ga o ni sarava tiko qo, heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Ka vaka tale kina na taro, sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina ena dua na kateni ni Bounty Premium Rum ka na soli tiko ena bogi sara ga nikua. Bogi sara ga nikua sa na mai soli tiko kina. Vei kemuni kece sara na wekada, kakua ni calata. Kevaka o sa mani gunu yaqona tiko na loma ni dua na macawa, sa raica ni sa sivi vei iko na yaqona, vakaitavi tu mada ga mai. Kemuni kece sara na wekada, kakua ni calata. Kevaka o sa mani gunu yaqona tiko na loma ni dua na macawa, sa raica ni sa sivi vei iko na yaqona, vakaitavi tu mada ga mai. Bula ni vaqara, sema donu tu, o na qai tamusuka ga na veika vinaka. Sasagataki noqu bula me yacova dua na vanua vinaka, sega tale na vakasuka, e, draki vinaka se draki ca. Au na so ena mataka se mani vakacava na veika au sotava. Ko ga ni o na rawata, walu kina vacava va tiko kina. Duidui ya sara tu na gone sema kina ka malumutaki madra stipikiti ni sasaga cicivaka qai sa bica vakabauta mada kina. Bula se mate au na saga me na rawata. Dua na siga, dua na siga ni tatadra vakavinavinaka ena vuku ni nona vosa tevataki kina so na ka ga ni noqu bula. Mate ni lavo veivarutaki ga ko koya. Ni tekivu mada na imatai ni macawa, vosa ni Kalou mai vei na italatala me yavutaki kina me vua nomu sasaga. Na lolo kina masu mo kua ni guilecava. Na vuli leleka na yacana motoqa, kua ni ko wele me ca ia fika ga. Oti macawa va noqu ivola meu tara. Na bula ni sasaga au me lako curuma. Meu yadra mai ena veimataka, au mani nanumi cuka na noqu tatadra. Na ibaubau qoi me na yaco i Coloba, e kati tu liga noqu friend mai Amazon. Meu suka mai ena gauna ni vuli levu, na vosa rogo mai ka tukuni bras rota mada na viavia gone vuli. Ski mai vaqo tou lai tibi mada na suki. Au sa biuta na veilawalawa, wele tu na mona qai warai na sasaga. Tekivu qoi toso kaba na sasaga, tu mai rata kete tu iata. Niu raica lesu na noqu gaunisala, bula lolovira au dau bulataka, vaqaqara bula voli ena veiyasana, me bau dua na ivola meu bau cakacaka. Kai qo ena qai ga kua tale ni ko wele yavalata na mudra. Kai qo ena qai ga kua tale ni ko wele yavalata na mudra. Kai qo ena qai ga kua tale ni ko wele yavalata na mudra. Kai qo ena qai ga kua tale ni ko wele yavalata na mudra. We're facing our struggles, also followed by troubles. Don't worry, our future is in a good gesture. All we see is a light fighting in our midst, and everything we need, we will conquer it. Duidui ni vidraki ni bula keimami lako curuma mai semata na veitalanoa na veitabana ni veika ga ni neimami bula ko gagi. Sema tu na yalo ni sasaga, sa bolotaki sara na dina ni yalona, na ivakasala kece keimami sa mai ciqoma, vakayaragitaki na neimami dui bula, valuti rawa kina na idreke vuravura. Loma ni kalasi meu check tu mada, iratou na gone na veimaliwai vinaka. Na veilomani kei na cakacaka vata, usutu ni nodra bula na dredre kei na lasa. Loma ni macawa me keitou waraka, siga Vukelulu, bose kece na maka, kele mai kina neitou waqa, karakarawa lesu tu ki vale, tawa lesu tu na noqu taga. Vei notes kece sa varautaki mai, sa bau vulici koto so na ka lailai. Tukutuku vei master sa rorogo tiko mai, practical mataka qai study tu mai. Lesu ki vale ko na boy sa nanuma, lesu tale i tukutuku mai kalasi me kua ni guileca. veiqaravi. E vu na domo rogo mai kina nodra kacikaci, vosoti Tamaya, au via pasi. Vititi ni sasaga e sa mai rawati, sa mai vakacavari tu neimami veisotavi. 37 ni Noveba 24 ni yabaki, graduation me tavaci kei na veitalaci. Sa mai vakamoce ena veidela ni yavu, ra veisemati tu kina ko ira na wekaqu. Kalougata na sasaga kei na tatadra, qai cagi donu tu yani na soko ni nomu waqa. Qai qo ena qai ga kua tale ni ko wele yavalata nomu dra. Qai qo ena qai ga kua tale ni ko wele yavalata nomu dra. Qai qo ena qai ga kua tale ni ko wele yavalata nomu dra. Qai qo ena qai ga kua tale ni ko wele yavalata nomu dra. Qai qo ena qai ga kua tale ni ko wele yavalata nomu dra. Qai qo ena qai ga kua tale ni ko wele yavalata nomu dra. Qai qo ena qai ga kua tale ni ko wele yavalata nomu dra. Qai qo ena qai ga kua tale ni ko wele yavalata nomu dra. Viti. Viti cava? Viti FM. Ni kece sara na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua mai vei Epeli, vata tale kina vakadomona tu na One Crew, ena qai qo, ena qai ga. Vei kemuni kece sara na wekada, au nuitaka ni o ni taleitaka na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Kevaka o ni taleitaka na nodaru sere vou, heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina na dua na kati ni Bounty Premium Rum. Ka na soli tiko ni oti sara ga na live qo, e. Oti sara na live qo ka vata tale kina taro na biuti kena taro. Sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina ena dua na kati ni Bounty Premium Rum. Ka na soli tiko ena bogi sara ga nikua. E vakabauta ni vei kemuni kece sara na wekada ni sarasara live tu mai na Facebook page ni Viti FM. Vakabula tu yani vei Emoni Tusia, bula vinaka. Bula re, bula sia, vata tale kina vei Esekai Loaniceva, bula vinaka. Vei SD, sere me qai vata ga kina vabi vei mai Kuvuki Land Street. Vata tale kina vei Waisale, Waisake Kalonivalu, Waidilo, cola vina. Sa sara sara ni qoka mai na Ulu Headquarters, dou bula vinaka. Simaga Lalavanua, bula re, vata tale kina vei Meli Nacalevu, bula vinaka. Alena Dali, ni bula vinaka. Kei Ana Tawake, bula vinaka, mai Wairiki Taveuni, Esekai Loaniceva. Mai Vacoko Naboro, bula vinaka. Vata tale kina vei Emoni Tusiawa. Vakabula tu yani vei Sole and Mana Balitavua. Sere me qai vata ga vei iratou na vuvale kece sara i Navutua. Sti ga qo veinanumi tiko yani ena bogi vinaka edaidai. Nanuma, heart, like, share taka na live video, ka vata tale kina taro. Sauma tale mai na taro kena levu na kena vinaka. Me rawa ni na memu e dua na kati ni Bounty Premium Rum ka na soli tiko ena bogi sara ga nikua. Nomuni tukuna na veiqaravi sa mudigitaki. Maroroi tiko na bula me na cava tale na maka tale mai na sere vou ena bogi tale ni mataka.